Dumelang Batswana go lapeng. Ke nno wa gape wa malaitsohle modiragatsi wa ditiragatso Kabo Kekgathetse. Ke solohela ha ntse lo rata lo hapana hape ntse lo tlhopha selo se bona now Theodose Jima Khebule lo tla intshwarela la mekela sekgwame ke bidwa Kabo ka ke Kabo ya modimo go tla teng. So ka go ntseng ka teng batho ba modimo ko lapeng ke ntse ke dira bodiragatsi bo eleng gore ke solohela le lona lo bona gore ne ke dirang ya no gompieno ke a helletsa. Thank you Motswana yeso a ke a hetsa mela gone. I am TA, my brother. I told you, we got the Hollywood boys. I am model, talent, association. I am TA, my brother. Thank you for bringing me back in this game. Ke itumella gore a bompusetse mo motshamekong. Ka gore gompieno ya ne ke sa solohile le ha le bone ba simanyana ba Hollywood gore a ba ka re kgona. Hane se ka wena. If it was not because of you, I am TA, my brother. This could have gone further. Go ka be no go ile ga tsamaya. Ga ya kwa le kwa ga nna le maragara me o bone. Ke tsa gore o bone ke Motswana ke ene. So go dirile nna gone ho ha gona se se emisang sepe. Ra tswelela. Ke a utlwa lo re ba heta go heta bo mang who are passing around. No, wait for them. I know we have them. We got them. We always got them. This is big brother of Kabo. Atemang. I am TA. I am TA. International Model Talent Association, Ghana of Africa. Yeah, this is me. Come and tell them that your big brother did it because he never thought he can do it. I've done it. I did not believe I can do it. This is what I do best. I never thought you could be thinking the way you are thinking, because this is the gemstone. I've always kept it. And I have it. I still have it. Nobody's going to take it away from me. Hollywood is mine. New York is the city that is all with lights. Ke gone go dipone. Go ileng gore go ja yo o batlang. Ya no. Nna ha ke atla go tshameka. Ke heditse le bone. I am TA ba bolelele. Ba ne ba re gona le bo entertainment, bo event, bo branding, bo mobile. Ke heditse ka bone. I've done with them. What were they saying? With this gemstone, I am TA, my brother. Thank you for taking me to Hollywood. I never thought Hollywood would be mine. Thank you. I wish I could do more, but this is not the least of all I got. Because I never did it before, but I bet it's not the last time. Thank you.